Suhˉ loˍ g'uiˬ po lo k'ai leh tsuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suhˉ loˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, k'ai tcuh peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ mehˆ mawˬ la leh k'awꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui g'a shiˍ la htaˇ, na yuˬ leh te k'ai-o. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha gu na-e laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ.